amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mz'ontsundu. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaphalo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula mz'ontsundu, eli ixesha lelethu. Kuphinde ke nje basithetha ngexhandi kukho isango ne kuthiwa abantu bathetha uba kufanele lijonge emnyangweni endlini. Lijonga kaphi kanye ecaleni okanye lijonga umnyango wendlu? Lijonga umnyango wendlu, kodwa ke kuyaxhomekeka uba le ndawo nikuyo injani. Ngokwesithethe lona lijonga umnyango wendlu bantwana bam. Qha ke ngoku kuyenzeka ukuthi le ndawo nime kuyo akukwazeki uba ithango lingqamane nomnyango wendlu. Athethe ke ngoku amampondomise into yoba mampondomise ngokwesithethe senu nesiko lenu nisizele isithethe namasiko wenu ithango lingqamana ngqo nomnyango. Nasiphuma sisiye enkundleni siphuma apha emnyango siye enkundleni siye ethangweni elingqamene nenkundla. Yakuva ke tata, cela uphinda ndithethe nje lokho. Njengoba sithetha ngexhandi ne xa kuthiwa xa andanoba yonke izindlu ziyayenza le nto, kuphunywa xa kuzobakho umsebenzi kuyaphunywa kuziwe ebuhlanti kuzothethwa. Ngoku ke kubakho laa nto yokuba xa uphuma endlini yakho funeka uphume phambili uze ebuhlanti. Ndifuna ukwazi uba yinyani nalo nto leyo, kuphunywa phambili okanye kuphunywa emva xa kuziwa exhantini? Nakhona kukho abanye baye bathi, ndiyaxoxa zezinto, abanye baye bathi uphume phambili uphume nge-left okanye uphume nge-right. Yeyiphi indlela ophuma ngayo, e-left okanye e-right? Kamako Jongo. Zonke ezi zinto zisebenza nge-right jo. Kuba nenkomo naniphuma nisiya exhantini ayilali inkomo ngenxele. Uyakuyihlaba awuyidukude uyincane. Funeka ilale ngokunene. Okay. Uphuma phambili endlini ne? Ngokwezindlu zamampondomise uba ngaba siphaa kwagqeba noba ndingangumpondomise ongakanani na kwanoJola andimkhulwanga phaa kwagqeba. Ewe singamampondomise siligazi elinye, singabantwana bendlu. Ke mna ke ndithetha phande singabantwana bomthondo omnye. Ndingumpondomise mos. Singabantwana bomthondo omnye, siphuma kumthondo omnye. Kodwa ootata bethu batheni bayalekelana. Ithi ke ngoku le nto uba ndiyaphaa kwagqeba nindibizile phaa kwagqeba ndizuthi ngenxeba ndingutata omncinci wenu ndikhokele. Ndizawubeka unyana kagqeba ngaphambili, ndibeke olekela unyana kagqeba.
ngaphambili ubukhona utata omncinci walendlu yakwagqeba ndizambeka phaa emva komampondo msandile kuba kaloku umuntu osebenzayo ngoku ngumajola ndile usebenza uyise thina sonke singamanye amampondomise wenye indlu funeka sibe phaa ayithi le nto sikhutshwe ngaphandle qha silungisa sikhandiyeza lale ndlu yakwagqeba. Siyakuva. Phinde ndiye mna ubukhe watatsha kwinto yembeleko. Imbeleko mna ngokatata. Utata xa endichazelayo wayesithi uba mfondini imbeleko ndakwenzela usemncinci ungakulingi ube undibuza ngento zembeleko yakho. Imbeleko mna koJola siyenza umntana esemncinci. So ziyohlukana izinto ezi because bakhona abanye ooJola uqonda uba awukamenzela umntana wakho imbeleko seyemdala ngolu hlobo. Chama kujongo. Bantwana bam ukuthetha inyaniso nje ephandle ndizivule izandla zami zozibini ndizijongise kuni ndinganizeli ingomba wesandla. Le nto eyimbeleko niyayibona mos bendithethe ngehlamvu nandithetha. Imbeleko ayinahlamvu niyayiqwalasela loo nto. And imbeleko ayinamkhonto. Uthatha nebhoso uthathe ngoyinqumla ibhoko kuba phaa mandulo imbeleko niyayiva le ndawo yembeleko kuthiwa libhayi lomntana. Ayengekho amabhayi babengekho abelungu. Imbeleko yayisenzelwa into yoba kuzokwazi kwenziwa ibhayi lobeleka umntana. Yiyo le nto ke ngoku yayisenziwa ngeli xesha umncinci ukhule ungayazi noba ubuyenzele imbeleko. Sizothi ke thina ngoku kweli lethu ithuba ngofuna into yoba ningafani nathi yonke into yakho uyiqonde nganye into yoba into ethile utata ebendenzele saye sanikhulisa ke ngoku nini into yoba sithi siyenza imbeleko nibe senibhadlile uyazi into yoba hayi utata ebendenzela into ethile usuka kwakhe embelekweni undenzela intambo utata usukile entambeni wenza into ethile okanye emveni kosuka kwaloo ntambo uye wayenza utata imfukama ezo nto uzibona ke ngoku wenzela into yoba ungahambi uxoxiswa ngamagqirha kuba kaloku apha emampondomiseni ngumzi wamagqirha okokuqala into endifuna uyithetha. Kukho amagqirha angenantsimbi apha ekhaya, kukho into ekuthiwa zimboni apha ekhaya, into ezilala zivuke nento zingenantsimbi. Camakho mandibulele tata mna ndiphendule kakuhle kule yembeleko and ndatsho ndavelelwa kakuhle. Ndiyayibona nayo indlela ukuba bakutheni ukuba ndenzelwe ndisemncinci yona imbeleko ngohlobo ndibekela ngalo. Ewe ndiyavuma boka no at least ibilibhayi lam eli bekumele ndenzelwe ndisemncinci. Ndiyabulela ngolo hlobo. Okay, manibuze ke mna ke tata ndiphume kulena yembeleko. Singabantu apha singabantu apha believe into ezifanayo. Ndingamcacisela kanjani umuntu ongabhiliviyo kwinto zamasiko nezithethe ukuba ndiyenza umsebenzi ekhaya, siyakhapha nalento yoba kuthiwe xa sebuhlanti kugalelwe ibhotile phansi kuthiwa kutyiswa abaleleyo, kuseliswa abaleleyo. Umcacisela njani umuntu ongakholwayo kwezi zinto uba yenzeka kanjena, baphuza kanjani aba bantu le bhotile ndiyigalele phansi? Mpondomise, ndizawuthi ukuyithetha loo nto leyo. Esi sithethe uthetha ngaso mntanam sithi kuyachathazwa phaa kwenziwa yonke into. Kwithole elintsundu umuntu ontsundu akhona omnye ongayaziyo loo nto. Into enangokhwela ecingweni ababaleka ukwenza into zakumakwabo nabantu abatshintshwe ingqondo ngamadlagusha. Kuba abantu nandiyijonga mna ndiye ndiyijonge into yoba
ndithi ngelinye ixesha ngwexesha ndiphuphayo ndithi ndawujonga andinayo imali yokwenza ezi zinto ndibaleke ndiyozimela ngecawe ndithi ndisindisiwe phaya ecaweni andisindiswanga ndibaleka ukwenza ento zasekhaya ndizazi qha ndiyozimela pha ndiyothi ndisindisiwe kuba kaloku nawulitholela intsundu akukho nomnye umnquba ongasaziyo esi sithethe sinaso apha emampondomiseni sikhona kuzo zonke isiduko ndide ndiphume siyotsho kwangwane eSwatini banamasiko wabo nezithethe zabo la basawabambileyo la thina maxhosa siwalahlileyo siwatyesheleyo. Siyakuva ke tata. Khona enye ufuna uyithetha John? Ingathi siqibile ngolu hlobo tatam. Siyabulela ngobukho bakho osipha indlela osiphendula kwimpendulo bese osiphendula imibuzo le besinayo apha ku and siyavelelwa kancinci ngaske singayilahli imbo yethu kophoyana bezinye inhlanga amakhusha xa kunjalo. Ndibulela tatam. Kamaku ndinenye indawo mampondomise ndiyishileyo Tata. ngokunokwam andifuni unika umva wesandla mampondomise ebesikhulele kuyo thina kotatomkhulu. Uthe umampondomise ibaluleke ngantoni na intambo ndamxelela into yoba ibaluleke ngento yoba yintonga yako kwabo eyokumqinisa ezizweni. Kukho endiyishiyileyo into oodade bawo sikhule thina bethomba andifuni uyishiya ngaphandle loo nto noba anisoze nikwazi ukuyenza na. Kwakusithiwa phaa ngelaa xesha labo uba akathombanga ebebizwa ngoba umntu obhinqileyo uyinkwenkwe oluswe afakwe entonjaneni athonjiswe. Andifuni uyishiya ke loo ndawo bantwana bam because nizawuthi mhlawumbi sendalala ugqiba ulela ukudula ndimoshekileyo nizawuxelela ngento yenantsika yemfuka yothonjiswa nixelelwe nangemfukamo nazo ndifuna uzihlatha apha kuni uba igqirha nalisithi niye kulo lithi hayi kufuneka imfukamo funeka nilibuzile into yoba mhlekazi le mfukamo uthetha ngayo yeyiphi kuba imfukamo zizindidi ngendidi. Ningasuki niphume nje niyokwenza imfukamo kanti niyoziqalela ishologu ukufa niyokwenza imfukamo bekufanele uba nigqibele ngayo. Iba khona imfukamo emdaka niqatywa idaka ibe khona ke ngoku le nizawuhamba niye phaa enkundleni nokhela ungquphantsi omkhulu nihlanjwa nonke ngelo xesha ngeyeza niphuma apha nihlanjwe ngeyeza ligqirha niphume niyofakwa phaa yemhlophe ke ngoku leyo. Ngalaa mini idilizwa ngayo funeka kukho ibhokhwe kuba kaloku imfukamo yinto edibene nekomkhulu kubekho ibhokhwe ke ngoku yophindisa umlambo komkhulu emveni kwala mfukamo beniyifukamile phinde kuyiwe komkhulu ke ngoku kuyiwe nale bhokhwe iyokroba komkhulu emveni kwento yoba nenzele le mfukamo inkulu yekhaya before yiwe ibhokhwe kwafuneka iyokroba komkhulu. Before yiwe ibhokhwe funeka iyokroba komkhulu kaloku niphindisa ikomkhulu camako. Apha ndithetha apha kwaJola nizuthetha ngezinye izinto. Siyakuva tata. Ngicela ukubuza umbuzo ke wokugqibela. Ungayikhuthaza kanjani? Ungalikhuthaza kanjani ulutsha ngamasiko nesithethe?
Andizukubiza ngeligama lakho ndizawuthi noma Mpondomse ukuthanda mna ukuthanda kwakho amasiko nezithethe wakokwenu ndizawuthi noma Mpondomise ukuphendula ndizawuthi ndibakhuthaza kakhulu mna ilutsha kuba ubani inoqwalasela isizwe simnyama ipokotho zijonge ezantsi ngenxa yokungalandeli izithethe namasiko wasemakhaya. Nandizayiqinisa lento. Naw intonga zakho zipha emgqubeni apha ethangweni ootatomkhulu balapha njengoba hleli apha nje Mampondomse kwangeli xesha benilapha izolo beningahambi nodwa benihamba notatomkhulu kaGqeba nokhokho kaGqeba ngoku badibene apha bonke konoJola wagaba balapha phakathi kwethu bayayivuyela le nto niyenzayo bantwana bam. Ndimcebisa umuntu omtsha makubuyelwe Embo and into endiyithandileyo kuni ndiye ndibone napha kwezinkokeli zithi zisikhokele ngoku bathethe ngeMbo ndindawujonga abanxiba ilokhwe epalamente. Mntanam ndikubona ubhinqile ufuna imbonyani naku uMajola ndini ugaxele ngapha kuyacaca uba naye ufuna imbo nankwa nomzukulwane kadadewenu unxibe isimbo sesisinxiba ke ohlobo isimbo kodwa into yethu yayizimvele ngaphambili kwathi ke ufika kwalamadlagusha sazitshintsha izinto kodwa singafuni uguqula ikepsi apha ezithetheni namasiko. Hayi siyakuva ke tata, siyabulela kakhulu. Ikhona enye into obufuna uyibuza Jola? Okay. Hayi ke nizivele ke bethu nani yo kuyatshisa kutshisa nencoko lena. Siyabulela ke sithemba ukuthi niyonwabele inkqubo yethu isiqendu sethu sanamhlanje. Sawubonana kakhona kwiveki elandelayo. Ndim intombi yakwaJola noJola inkomo simkile. Amako. Khumbula mz'ontsundu eli ixesha lelethu.